So Shabbat Shalom, everyone. Welcome to our Friday night service. So lovely to see you all, and it's always so special to share Friday night with you and greet our Shabbat together. Today is a different Shabbat, and we will start with reading part of Rabbi Abraham Joshua Heschel's speech, which he delivered in 1963 at the conference Race and Religion. He delivered this speech in 1963 in Chicago, where he met Dr. Martin Luther King, after which they became friends. Rabbi Heschel marched next to Dr. King at Selma, Alabama in 1965. There is that very famous photograph where they go elbow and elbow together. Rabbi Heschel's speech is a timely reminder to us about our responsibility as Jews to stand up to racism together with those who are oppressed by it. And I will pass on to Glenn to read some extracts from Rabbi Heschel's speech. At the first conference on religion and race, the main participants were Pharaoh and Moses. The outcome of that summit meeting has not yet come to an end. Pharaoh is not ready to capitulate. The Exodus began, but is far from having been completed. In fact, it was easier for the children of Israel to cross the Red Sea than for a black man to cross certain university campuses. Let us dodge no issues. Let us yield no inch to bigotry. Let us make no compromise with callousness. In the words of William Lloyd Garrison, I will be as harsh as truth and as uncompromising as justice. On this subject, I do not wish to think, to speak, or to write with moderation. I am in earnest. I will not equivocate. I will not excuse. I will not retreat a single inch, and I will be heard. Few of us seem to realize how insidious, how radical, how universal and evil racism is. Few of us realize that racism is man's gravest threat to man, the maximum of hatred for the minimum of reason, the maximum of cruelty for a minimum of thinking. In several ways, man is set apart from all beings created in 6 days. The Bible does not say God created the plant or the animal. It says God created different kinds of plants, different kinds of animals. In striking contrast, it does not say God created different kinds of man, men of different colors or races. It proclaims God created one single man. From one single man, all men are descended. To think of man in terms of white, black, or yellow is more than an error. It is an eye disease, a cancer of the soul. The redeeming quality of man lies in his ability to sense his kinship with all men. Yet there is a deadly poison that inflames the eye, making us see the generality of race, but not the uniqueness of the human face. How many disasters do we have to go through in order to realize that all of humanity has a stake in the liberty of one person? Whenever one person is offended, we are all hurt. What begins as inequality of some inevitably ends as inequality of all. It is not within the power of God to forgive the sins committed toward men. We must first seek for forgiveness of those whom our society has wronged before asking for the forgiveness of God. Let us cease to be apologetic, cautious, timid. Racial tension and strife is both sin and punishment. By negligence and silence, we have all become accessory before the God of mercy to the injustice committed
against the black people by men of our nation. Our derelictions are many. We have failed to demand, to insist, to challenge, to chastise. In the words of Thomas Jefferson, I tremble for my country when I reflect that God is just. Thank you very much, Glenn. That's a very timely reminder to all of us in the words of Rabbi Abraham Joshua Herschel. The world needs us, and the world still needs a lot of redeeming to be done. But for now, we will bring the light and the peace of Shabbat into our homes and our lives. And I will start with Psalm 96, part of the Psalm 96. Let's sing together. Shiru l'Adonai, shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz, shiru l'Adonai baruchu shemo, basru miyom liyom yeshuato, sapro v'goyim kevodo, bechol ha'amim niflotav, ki gadol Adonai, ומהולל מאוד נורא ועל כל אלוהים ליל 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 כי כל אלוהי העמים אלילים ואדוני שמיים עשה אור וחדר לפניו עוז ותפארת במקדשו אבוא לאדוני משפחות עמים אבוא לאדוני כבוד ועוז אבוא לאדוני כבוד ועוז אבוא לאדוני כבוד שמו. And we continue now with lighting the candles. The people who walked in darkness have seen a great light. In the past week, some have known sorrow, disappointment. And for some, the future looks far from bright. Let this Shabbat be an oasis of quietness. To the lonely, may it bring companionship. To the sorrowing, comfort. To the dispirited, courage. To all of us, peace of mind and hope for the future. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu lehadlik ner shel Shabbat. Amen. Shabbat Shalom. And now I am passing the microphone, so to say, on to Megan to welcome the angels. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei HaShabbat, Malachei Yom. Mi melech malachei hamalachim hakadosh baruch hu. Bohem leshalom malachei hashalom malachei elyon. Mi melech malachei hamalachim hakadosh baruch hu. Bachuni leshalom, malachei hashalom, malachei elyon.
מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. שכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ויהי מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. Thank you very much, Megan. We welcome the angels, and now we continue with Yaribon Olam. Yaribon Alam ve'almaya ve'almaya Antu Malka Melech Malchaya Melech Malchaya Ovat Gvuratech ve'timhaya ve'timhaya Shabir Kadamach le'havaya le'havaya Yaribon Alam ve'almaya Anhu Malka Melech Malchaya Shevachin Asader Tzafra Veramsha Tzafra Veramsha Lachera Kadisha Divra Chol Nafsha Irin Kadishin Uvenei Nasha Evad Bara Ve'ofei Shemaya Yaribon Alam ve'almaya ve'almaya Antu Malka Melech Malchaya Melech Malchaya Ravrivin Ovdaik ve'takifin ve'takifin Machach Ramaya ve'zakef zakef kefifin Lo yechye gevar shenin alefin Lo ye'ol gevuratech bechush banaya Yaribon Alam ve'almaya ve'almaya Antu Malka Melech Malchaya Melech Malchaya. Yom Zel Israel on page 5. This song is one of my favorite, as you know, because it reminds us what Shabbat is about. Shabbat is the day of rest, joy, and light. Yom Zel Israel. Yom Zel Israel, Ora ve'simcha, Shabbat menucha. Yom Zel Israel, Ora ve'simcha, Shabbat menucha, Shabbat menucha. Tzivita pikudim b'ma'amat Sinai, Shabbat moadim lishmor bechol shanai, Larok lefanai, Maset va'arucha, Shabbat menucha, Shabbat menucha. Yom Zel Israel, Ora ve'simcha, Shabbat menucha. Yom Zel Israel, Ora ve'simcha, Shabbat menucha, Shabbat menucha. חמדת חלבבות לאומה שבורה לנפשות נבבות נשמה יתרה מנפש מצרה יסיר הנחה שבת מנוחה שבת מנוחה יום זה לישראל אורה ושמחה שבת מנוחה יום זה לישראל אורה ושמחה
Shabbat, Shabbat Menocha, Shabbat, Shabbat Menocha. קידשת ברכת אותו מכל ימים בששת גילית מלאכת עולמים במטו הגומים אשקטו ביתך שבת שבת מנוחה שבת שבת מנוחה יום זה לישראל אורה ושמחה שבת מנוחה יום זה לישראל אורה ושמחה שבת שבת מנוחה שבת שבת מנוחה. Lecha Dodi. It's time to welcome Shabbat as our bride. Lecha Dodi lai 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 likrat kana lai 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 penei Shabbat nekabela Shamar v'zachar b'dibor echad kishmi'anu Elcham yochad Adonai echad u'shemo echad leshem u'tiferet v'litchila Lecha Dodi lai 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 likrat kala lai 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 penei Shabbat nekabela likrat Shabbat v'chuven el chagim mekor הברכה מראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה Lecha Dodi lai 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 likrat kala lai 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 penei Shabbat nekabela Itoreri ki va'orech kumi ori shir daberi kevot Adonai alayif nigla Lecha Dodi lai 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 likrat kala lai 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 penei Shabbat nekabela Boi בשלום עטרת בלה גם בשמחה ובתהלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה Lecha Dodi lai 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 likrat kala lai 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 penei Shabbat nekabela Lai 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 Barechu et Adonai Amevorach Baruch Adonai Amevorach Leolam Leolam Vaed
ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בדברו מעריף ערבים, בחוכמה פותח שערים, ובתבונה משנה עצים, ומחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה, גולל אור מפני חושך, וחושך מפני אור. ומעביר יום ומעביר לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. ברוך אתה אדוני, המרעיף ערבים. אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נעשייה בחוקיך, ונשמע בדברי תורתך ומצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגע יומם ולילה, נגע יומם ולילה. ועבדך אל תסור ממנו לעלמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Blessed are you, God, who loves your people, Israel. Shema. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevot Malchuto Le'olam Va'ed. ואהבת את אדוני אלוהיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. ושיננתם לבניך ודיברת בם. בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובי שעריך. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, הייתם הקדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו. הפודנו מיד מלאכים, הגואלנו מכף כל הארצים. ויוצא את עמו ישראל ממצרים לחירות עולם. וראו בניו גבורתו, שיבחו והודו לשמו, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. לך אנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נור תהילות עושה פלא, נור תהילות עושה פלא. מלכותך ראו בניך, בוקיים לפני משה, זה ניענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר,
כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Let us read the blessing Hashkivenu together in English and pray for the peace in our world, in our lives, and in our hearts. Let us read it together. Grant, eternal God, that we may lie down in peace, and let us rise up to life renewed. Spread over us the shelter of your peace. Guide us with your wise counsel, and for your name's sake be our help. Shield us from sickness and war, from famine and distress, and keep us from wrongdoing. Shelter us in the shadow of your wings, for you are our guardian and deliverer, a gracious and merciful God. Guide our going out and our coming in, that now and always we may have life and peace. We praise you, God. May your sheltering peace descend on us and all who dwell on earth. And now we came to Amidah, and I will give you some time for your personal prayer first. I would like you to think today, as we dedicate our Friday night service to thinking that Black Lives Matter and join the whole world in solidarity tonight, about the situations in your life when you stood up for other people or stood up to racism. So I'll give you now a few moments for your own personal prayer, and then we'll continue together on page 13. Let's just do the opening line all together. Adonai sefatai tiftach ufi yagi tehilatecha. Adonai sefatai tiftach ufi yagi tehilatecha. Eternal God, open my lips, that my mouth may declare your praise. Page 13. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי שרה, אלוהי יצחק, אלוהי רבקה, ואלוהי יעקב, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול וגיבור וחנורה, האל עליון, קונה שמיים וארץ, מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם,
לפניו נעבוד ברב הפחד, ונודה לשמו בכל יום, תמיד מעין הברכות. אלה הודעות אדון השלום, מקדש השבת, ומברך שביעי, ומניע בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, ארצנה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, שים חלקנו בתורתך, סבנו מטובך, שמח נפשנו בישועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו, באהבה וברצון שבת קודשך, וינוחו בה כל ישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. And we'll finish now with the prayer for peace. Ose shalom b'marama, yase shalom aleinu ועל כל ישראל ועל כל בני Adam. Amen. I'll ask Rosemary to take over from me with the prayer for peace. Prayer for peace. And then all that has divided us will merge. And then compassion will be wedded to power. And then softness will come to a world that is harsh and unkind. And then both men and women will be gentle. And then both women and men will be strong. And then no person will be subject to another's will. And then all will be rich and free and varied. And then the greed of some will give way to the needs of many. And then all will share equally in the earth's abundance. And then all will care for the sick and the weak and the old. And then all will nourish the young. And then all will cherish life's creatures. And then all will live in harmony with each other and the earth. And then everywhere will be called Eden once again. Amen. Thank you very much, Rosemary. And we continue to pray with the Kaddish. Has anyone got a yahrzeit tonight? We remember today all the victims of the COVID epidemics around the world. Zichronam livracha, bless their memory be for a blessing. We remember today George Floyd, Zichrono livracha, let his memory be for a blessing. And we also remember today Yiat Halak, Zichrono livracha, may his memory be for a blessing. And may this Kaddish be a reminder for us that every single life matters, regardless of people's color, race or faith. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומייכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהיה שמי רבה מברך לעלם ועלמי עלמי, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהיה שלום רב מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום
עלינו ועל כל ישראל ועל כל בני אדם, ואמרו, Amen. And now we're going to finish our service with more from speech by Rabbi Herschel and a final song which will be sung for us by Megan. I will ask Chris to take over. Thank you. There is an evil which most of us condone and are even guilty of, indifference to evil. We remain neutral, impartial, and not easily moved by the wrongs done unto other people. Indifference to evil is more insidious than evil itself. It is more universal, more contagious, more dangerous. A silent justification, it makes possible evil erupting as an exception, becoming the rule, and being in turn accepted. Equality of all men, a platitude to some minds, remains a scandal to many hearts. Inequality is the ideal setting for the abuse of power, a perfect justification for man's cruelty to man. Equality is an obstacle to callousness, setting a limit to power. Indeed, the history of mankind may be described as the history of the tension between power and equality. Equality is an interpersonal relationship involving both a claim and a recognition. My claim to equality has its logical basis in the recognition of my fellow man's identical claim. Do I not forfeit my own rights by denying to my fellow men the rights I claimed for myself? The ultimate worth of man is due neither to his virtue nor to his faith. It is due to God's virtue, to God's faith. Wherever you see a trace of man, there is the presence of God. From the perspective of eternity, our recognition of equality of all men seems as generous an act as the acknowledgement that stars and planets have a right to be. It is within the realm of history that man is charged with God's mission. Thank you very much, Chris. That was a very, very poignant words. Thank you indeed. And we'll finish our service with Odievo Shalom Aleinu, our final song, praying for peace, which is still to come to the whole world. Odievo Shalom Aleinu, Odievo Shalom Aleinu, Odievo Shalom Aleinu ve'al kulam. Odievo Shalom Aleinu, Odievo Shalom Aleinu, Odievo Shalom Aleinu ve'al kulam. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam, salam, salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam, salam. Odievo Shalom Aleinu, Odievo Shalom Aleinu, Odievo Shalom Aleinu ve'al kulam. Odievo Shalom Aleinu, Odievo Shalom Aleinu, Odievo Shalom Aleinu ve'al kulam. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam, salam, salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam, salam. Thank you very much, Megan. That was as beautiful as always, and a good reminder for us. It always makes me smile when you play and sing. You sing like an angel. Now the blessing, the priestly blessing. El Eloheinu ve'Elohei Avoteinu ve'Imotenu Barchenu ba'bracha המשולשת הכתובה בתורה. יברכך אדוני וישמרך,
Yaher Adonai panav elecha v'choneka. Is Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May God bless you and protect you. May God be gracious to you. May God reach out to you and tenderness and give you peace. And let us say, Amen. Shabbat Shalom. Big thank you to Glenn and Chris and Rosemary. Thank you so much for taking part in the service, and Glenn and Chris reading so beautifully from Rabbi Herschel's speech. I would never have done it with such a perfect British accent. Thank you very much. I enjoyed listening to you both, I have to say. I'm not sure you're lucky now. Now I know who to ask next time. And Kiddush. Are you ready for Kiddush? If you're doing Kiddush with me, please get ready while I'm pouring. You'll be surprised to know Palwin's number 10 wine. And obviously, washing our hands is paramount. Page 20. ויערב ויבוקר יום השישי, ויחול השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבת ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויערב אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו, בת קודשו באהבה וברצה ננחילנו, זיכרון למעשה בראשית. כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל עמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת, אמן. לחיים. לחיים. Oh, feel already better. Palvin is our power. And now is Hamotze. Do you think, Mia, do you think we can ask you to do Hamotze with Dad? What do you think? Or are you a bit too shy? It's okay if you don't want to, because I'm putting you on spot. What do you think? Will you do or not? Or with Max? Just enough for a bit of bread. Yeah? You say it every week. She will do it. Yeah. Well done. I'll do it with you. Okay. Oh, Ready? Get yeah, your eyes together with together. Max. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Amen. Well done, Mia. Ice cream is on me. Promise. So we expected delivery when Shabbos is finished then. Oh dear, no pressure now. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Thank you very much. And Shabbat Shalom, everyone. So lovely to see you. Now you can unmute yourself. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. So lovely to see you.